미행 장비하러가 거기도 오이는 온살라가 이행 살래 해봐. 거기도 오이는 온살라가 굽살라가 이행 레이 해봐. 지 까람바 노바 아코이나 까람바 타우당노 코이나 로드 마마이바 코이나 로드지 까람바 타우당노 해봐. 아두 ngam거니 해봐. 이슈 다 타자디바. ngam거니 하빈디 아이슈 다 타자. 아두 모이나 쿨라이 바이블라 상그라가 코이 까마이 또 장두이. 아코이디 쿨라이주 레이부스 나티. 아코이디 크라 아라이부두스 비토카라 아코이디 크라이디 쿨라이노. 후직 라이tum 랑나부도 누 모이디 나오리니 아코이나 라이tum네바. taunari hamada taunari ji atuki mati khoi gi sigi condition ji atuki mati lui bako aduna yam pen de bon yimin mangno horo ba ji thoi ba che ye sumaina thoki ba lei bako lei ba je akhoi hamada di mamang da akhoi gi lo je khara u de ba mamang da di ado akhoi ji ji chani ngai khani ngai su leitre lan sina maram oira ko adugi lo ji u la ba na sansala pa da moina kana musak ta thondor ko ne hai ta moi mari ta la ko ne government da ina haining ise government ne miyang sangbiu akhoi sumaina sum rezon ji da lesalaga aduki mati ware aduki mati akhoi ji yam sungtana leire akhoi gi pangan thongna amting da happy moi akhoi ga amting gi mayo na jage sine ikali adagi amarom da mo hair ga yong chingi isilina ga jingo khulai ama ta phade yong akhoi gi isina ga di khulai oina phar ga yong ne akhoi gi sa ma ta pipi de ba akhoi ga awa doi pi ha ba akhoi gi di khulai ju lokhat pi ama ju tau bi chingi de yong garme na suma mi am ta sang bi garme na moi gi support le akhoi gi support le ke Gabana yang warung we have di thoi irang je yong hoji akhoi arama isina jing oina moina pi dana nei pi dana pha dana pun dana tawre akhoi gina adugumba ama ta tawde haiba akhoi moi gina ama ta tawde ba akhoi gina oina tawe ba je akhoi kamai ni hingo haibno ba akhoi garme na miyang changbi ba haibje akhoi de miyang changbi har ga akhoi de oina onjal laga yeng salle haiba akhoi de oina onjal laga khupsal laga yeng lai haiba ki karamba no ba akhoi na karamba thawdang no akhoi na lodi mama ba akhoi na lodi je karamba thawdang no haiba ai mama ba akhoi lai ba yarak tre haiba tumba sa ba yarak tre haiba laifam sabang khangak tre haiba sugum majidadi isajing sidau saro khoi sijara jang haiba wa kan kaleba miwai ba poni no mu ju poni no apodi siba tabne siba ki raktre ba si matang yoro di